dan kursi ditegakkan, meja disimpan dan penting penutup jendela anda dibuka. Hati-hati apabila memerlukan sandaran tangan. Kickstand dan pengisi baterai portable harus dicabut dari perangkat elektronik anda. Pastikan perangkat elektronik anda tetap di modus berbagai waktu mendarat. Kami akan memberitahu ketika situasi aman untuk menggunakan perangkat elektronik lainnya. Semua barang termasuk perangkat elektronik yang besar harus disimpan di bawah kerusi di hadapan anda atau di bawah kompartemen di atas. Bagi penumpang yang duduk di barisan pintu darurat barisan 1, barisan 12, barisan 13, semua bagasi termasuk tas kecil harus disimpan di kompartemen di atas. Perangkat elektronik kecil boleh dipegang di tangan anda atau disimpan di saku kerusi di hadapan anda. Mohon luangkan waktu untuk membaca kartu keselamatan dan lokal mikro yang terdekat. Cabin crew, prepare to cabin pod.